Tini kokthai salo salbromni haino shurui tonglaimani kokthai salni salo girja nogo eba khaiba church bo suriui tonglaimani jorao tongkwchang khei suriui tongmani jorao atomsa RASS hinma de khulaikha eba khaiba ruling Cristian Hindu eba Muslim de ungkha haikhe Tripura kaisa rangchak ha haino tongkwchang tongmani omono tabuk tamo ungno sai mayako nai tungdi choyakarei khorong TV official